Madimabe kgano ya kae? Ke o reka borotho. Okay. Pele ke tsamaya o mpotse mo. O re 200 ela o tlile go le yona maabane ya stokvel e tswa go mang? E tswa go Koko Grace. Mang? Mahlatse, ke kgopela o bušetse tšhelete ya mokgekolola nna ke nyako tsena mathateng. Madimabe, wena o tlo hlalefa gale. A se gore ke ya motšhaba. Mokgekolola o tletse ka mathata ela awa nna ke nyake drama. Gape matšatši a ge o nyaka go dira tšhalete ga wa swanela go boifa. Wa tseba keng e re ke no tsamaya. Mosetsana yo mo botse wa le Black Beauty ke gona ge Beyonce a re brown skin girl na. Awa, a se nne mmotsana. Ya itlogela kua le wena o botse o phalama go rwane a dulang mo ka mokana ga ona. E le gore leina la gago ke mang? Ke nna Madimabe, wene leina la gago ke mang? Nna ke Ditiro, mara wena o ka mpitša Ditiro wa bantwana. Okay, Ditiro wa bantwana. Hey, wa tseba pelo ya ka ga e dudišege. Ke phela ke nagana kana re jaaka jepedi. Pelo ya nngwe e re ke late tšhelete yaka. Ya nngwe e re ke eme pelo ke letele batho ka moka ba wisapo setokofele ba mphe one pomotu yaka. Ke tla dira bjang mara? Babies, gape ba nrakele mmereko sega ke sa tla go fa tšhelete ela. O reng Mike? O ska mbora please. Babies, go se gale tšhelete ya pensene e tla tsena. Just play with me. Sambore, e re ebile ke drope. Babies, one dropel. Babies, on dropetše. He Madimabe, wa mo tseba mokgekolola ba re go ke Grace mara. Yo, sa bolele, yeo yena ke mathata mokgekolo. Wena o mo tsebela kae? Ya ke mo tsebela mo tseleng. He gape maloba o tswa go nkapola ke apere wa tseba. O dirile eng? A tlogela tšeo man, a o mphe dinamba tša gago mo tšhumana laka.